Көрөөччү ыйытыыта специалист хоруйа. Биллэн турар, эһиги ыйытыыларгытыгар биһиги тустаах идэлээх дьону кытта кэпсэтэммит, хоруйу биэрэбит уонна эһиги ыйытыыларгытыгар сүбэни-аманы биэрэбит. Үтүө кэһэни күнү көрөөччүлэрбит, биһиги коронавируска анаммыт биэриибит салҕанан барар, бу ыарыыны бохсор туһугар үлэбит күн-түүн салҕанар. Кыһыл оҕо төрөөтөҕүнэ кини бу ыарыыга ылларар дуо? Итиэннэ оҕо күүтэр ийэлэргэ бу ыарыы хайдах дьайарый? Бу туһунан элбэх көрөөччү ыйытар, ону бүгүн биһиги толору хоруй биэриэхпит. Ону таһынан аһыыр аспыт биһиги доруобуйабытыгар иммунитеппыт тыгар хайдах дьайыылаах буоларый? Уонна облачная поликлиника диэн бу саҥа сүрээн үлэтэ хайдаҕый? Хайдах схемалаай, хайдах тиһиктээҕий? Ону бүгүн ырытыахпыт. Уонна бу коронавирус вирус, ковид вируһа наука өттүнэн хайдах дьайан турарый? Үтүө кэһэнэн сөтөгүр күндү көрөөччүлэрбит аһаҕас эфиргэ үлэлиирбит быһыытынан нүмердэрбит уларыйбаттар 8 914 279 сүрбэкки 62 диэн WhatsApp-пыт нүмерэ. Итиэннэ студияҕа нүмербит түрдүн 2 14 39 эһиги эриэн кэлэҥҥит биһиги ыалдьыттарбытыттан скайпынан холбонор геройдарбытыттан тустаах специалистэртэн ыйытыыларгытын биэриҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүн оптуорунньук уонна бу күҥҥэ эмиэ эһиги ыйытыыларгытыгар хоруй биэрэбит. Бастан туран көрөөччүлэрбит ыйытыыларын үөрэтэн көрдөххө, үтүмэн элбэх ыйытыы оҕолоноору сылдьар ийэлэр эбэтэр оҕо күүтэ сылдьар ковидтаабыт дьахталлар долгуйаллар эбит. Итиэннэ оҕо күүтэ сылдьан бу кытыгы түһүү эбэтэр оҕоломмуттарын да кэнниттэн бу ыарыыга хаптардахтарына хайдах буолаллара диэн ыйытыы элбэх баҕайы киирэр. Онон бүгүн бу ыйытыыга барытыгар хоруйу биэриэҕэ Сардана Михайловна Такырова диэн республикатааҕы клиническэй балыыһа перинатальнай киинин акушерскай сыстыганнаах ыарыылар салааларын акушер-гинеколог бырааһа. Онон кинини кытта скайпынан холбонобут. Күндү көрөөччүлэрбит ыйытыыларгытын билигин ыытан киирэн бараарыҥ. WhatsApp-пыт нүөмэрэ баар. Аха. Биһиги ыалдьыппыт эфиргэ холбонно. Сардана Михайловна, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Сардана Михайловна, бу биһиги көрөөччүлэрбит дьэ WhatsApp-ка элбэх киһи ыйыталаһар күн бэҕэһээ эмиэ пульмонологтан сүбэни ылбыттара. Онон бу төрүү киирэр дьахтар маҥнай хайдах схеманы ааһыахтааҕый? Бастан туран онтон саҕалыахха. Сөп, аха. Билигин уопсайынан ото биһи куораппытыгар икки перинатальный центр баар. Оттон иккиэн оннук тэҥҥэ үлэлииллэр. Сөп. Уонна буоллаҕына хас биирдии төрүүр дьиэҕэ билигин карантинная зона уонна ыраас зона диэн арахсаллар. Сөп. Ол барыта бу төрүүр төрүү киирэр дьахталлары харыстаан инник оҥоһуллубута. Холобур, ким баҕарар билигин сыстыан сөп буоллаҕа дии. Ол иһин били коронавируһунан сыстыбыт дьахтар холобур баар да буоллаҕына, кини били уопсай отделениеҕа, уопсай пока киирэ илигинэ туспа араараллар курдук. Аан бастаан бары карантиннай зонанан ааһаллар. Ол аата аналиһа суох дьахталлар диэн сөп. Холобур, бу хаҥа киирэллэр уонна анализ анализ буоллаҕына где-то биир күн курдук оҥоһуллар. Отон хаска киирбиттэриттэн тутулуктаах. Холобур, сарсыарда ыытыллар, күнүс ыытыллар уонна ол результаттара киэһэ кэлэллэр. Уонна буоллаҕына ол результат кэллэҕинэ арахсаллар. Ол онкайдара отрицательнай буоллаҕына, ол аата коронавируһа суох буоллаҕына, кини чистай зонаҕа көһөр. Сөп. Уонна саҥа саҥа ол центрга буллаҕына туспа өссө саҥа отделениелэр туспа ыһыталлар онно. Сардана Михайловна, итини Барыларыттан туспа. чуолкайдыаххара бу эттиҥ де холобура киирдилэр уонна анализ туттараллар диэн. Ол аата билигин кинилэр төрүүр кэмнэрэ кэлэ илигинэ эрдэ балаһа кирэллэр дуу эбэтэр Уопсайынан ити коронавирус хаҕаламмыты аҕыйаан-аҕыйаан срога кыччатан үс күн оҥоро сылдьыбыппыт гынан баран поликлиникаҕа ылаллара то есть бартын хаҥаттан уже билбээбит анализ биллэр оҥорон баран бүттэ чисто звонок көрөр. Аны билигин маннык гынар буолбуттар дии Сардана Михайловна. Ити холобура ПЦР аналиһы отрицательный диэн. Аха. Оттон ол оннук син биир кини ыалдьан баран, холобур, хойут туттарбыт буоллаҕына да, или син биир кини туох эрэ били маннык атын симптоматиката баар буолааччы һэ. Холобур, там хөтөллөр, син биир туохха киирэллэр, туспа ол инфекционное отделениеҕа киирэллэр. Оттон саҥа төрөөттөрүн кытта оҕоттон анализ ылаллар да эбэтэр кини сенен ол ыалдьа сылдьар оҕо ийэ төрөөтөҕүнэ оҕотугар бэриллэр дуу? Вот, ону булаҕына так оҕоттон барытыттан ылбаттар. Холобур, уже мааматын анализ отрицательный буоллаҕына, эбэтэр туохтааҕына атын симптома суох буоллаҕына, оҕоттон барытыттан анализ ылбаттар. Ийэтэн киэнэ положительный буоллаҕына биирдэ оҕоттон ылаллар анализ. Оннук Сөп, уонна буоллаҕына Оннук а сыстар так да? сыстыан сөп гынан баран, бу именно биһиэхэ ити роддомҥа оннук пока биирдэ оҕо сыста илик, потому что вот эти били барыта зонанан үлэлиибитчэ, ол иһин ити а так ыалдьыбыт ийэлэр бааллар этэ, бааллар билигин даҕаны беременнэйдэр даҕаны эбэтэр били төрөөн бараннар карантиннай зонаҕа сытан эрэн анализтара кэлэр уонна кинилэр били именно сразу оҕолорун туспа сытыараннар, ол иһин пока оҕолор сыста иликтэр. Гынан баран, иһин биир тон вообще эти туох мировой опытынан кэтээн көрөннөр, иһин биир оҕо сыстыан сөп диэн. Ол иһин оҕону олох харыстааннар аналиһын ийэтин аналиһа кэлэ илигинэ оҕотун мааматыгар биэрбэттэр. Аналиһа кэллэҕинэ биирдэ биэрэллэр. Тоҕо диэтэххэ, кини именно маннык тугунан бэриллэр воздушно-капельным путем буоллаҕа дии. Ол иһин самое главное ийэтин кытта кини сыстыах пока аналиһын көрөлүппүтүнэ. Сөп. Оттон чэ холобура ол анализ суох яҕа сибикитэ биллибэт буоллаҕына ол оннук ааста кини чубат тахсыаҕа. Онтон бу балыһаҕа киирэригэр, ото бүтүрүү киирэригэр кини ыалдьыбыт буоллаҕына оҕотун көрсүһүннэрбэттэр диэтибит. Оччоҕуна итиннэ хайдах хаһан выписка ылылларый? Вот, онтукайбыт дьэ бу саамай билиҥҥи ити проблема буолан турар. Сөп. Гынан баран бу барыта оҕону харыстаан оҥоһуллар буоллаҕа дии, били оҕобут сыстыбатын диэн. Ол иһин ийэбит положительнай анализтаах, эбэтэр били симптомнаах ыалдьар буоллаҕына, кини ол инфекционное отделениеҕа диэн сытар, онно оҕолонор уонна оҕотуттан туспа сытар. Сөп. Оҕобут буоллаҕына туспа сытар оҕо отделениетыгар. Сөп. Уонна Холобур, ийэбит даже аналиһа отрицательнай буолан, кини төрөөн баран дьиэтигэр тахсар, гынан баран 2 неделя кини карантинный срок диэн баар үһү, ол иһин 2 неделя пока оҕотуттан туспа сытыахтаах. Бу манна буоллаҕына, холобур, кини кэргэнэ эбэтэр атын аймахтара оҕону выпискалыахтарын баҕарар буоллахтарына, кинилэр отрицательнай анализтаах буоллахтарына выпискалыахтарын сөп. Эбэтэр оҕо буоллаҕына ийэтэ полностью үтүөрэн, аналиһа барыта отрицательнай, 2 неделя ааспытын кэнниттэн ийэтэ бэйэтэ кэлэн ылар. Онуоха диэри оҕото ол ити эһи киэҥитиэр сытар да? Сытар аха. Эбэтэр оҕотун туспа таһаарыаххытын сөп дуу? Оҕотун туспа таһаарыахпытын сөп гынан баран, аҕата кэлэн ылар эбэтэр ийэтэ, то били чугас аймахтара ылыахтарын сөп. Тугунан отон ийэтэ сөбүлэһэр буоллаҕына, аха, суругунан расписка суруйаллар уонна кинилэр буоллаҕына били справка аҕалыахтаахтар. Кинилэр дьиэлэригэр ким да ыалдьыбатах уонна бэйэлэрин анализтара отрицательный диэн оннук справка аҕаллахтарына, оннук оҕону туспа бэйэтин выпискалыахтарын сөп. Сардана Михайловна, манна эн ыйытыыларыҥ эйиэхэ туһалаах туһааннаах ыйытыылар элбэхтэр. Билигин өссө кыртык олору түһүөххэ уонна кэлбит ыйытыыга барытын хойдон иһиэхпит. Билигин биһиэхэ көрөөччү кыттыһар диэтилэр, ону истиэҕиҥ эрэ. Эфиргэ таҕыстыбыт үтүө кэһэнэн. Аха. Дорообо. Үтүө киһиннэн бу талбан биэриигэ мин звоннаһа табытым ыраатта. Абай улууһуттан киирдим, Абай улууһуттан тыатыттан киирдим. Ону биһиэхэ буоллаҕына билигин олох бу киммитигэр Белай Гораны кытта туох да сырыы суох. Ыйдапыта бу өйдөммүт. Аптека диэн суох. Онон буолаана бу бары улуустары кытта, улуус глобаларын кытта сибээстэһэ олоробут дииллэр. Дьэ онон буолаана би улуус глобатын да кытта кыайан сибээстэһэр кыахпыт суох. Онон саатар эҥиннэн через бу улуус глобатыгар тирэйдиэхпитин баҕарабыт. Бу холобура аптека Ханнык баар нэһилиэгэ буолара буоллар чуолкайдыыбыт да? биир даҕаны киэҥ күөл бөһүөлэгэ Уолбут Уолбут нэһилиэгэ. Уолбут нэһилиэк. Аха. Аха, бу наһаа ыраах нэһилиэк буолбатахпыт эрээри, массыына суола арылла илик, даже бураан да суола уһуах, аптека диэн суох, урут баар этэ балыыһаны сокращайдаан ылан кэбиспиттэрэ. Онон буоллаҕына биһиэхэ аптека баар буолара буоллар, уосуна нэһилиэктэргэ барытыгар да суох буолуохтаах дии саныыбын сөп. Онон буоллаҕына бу ыарыйдахпытына даҕаны буорайар дьон олоробут. Билигин хайдаҕай балаһыанньаҕыт? Билигин киһини кыайбат. Балаһыанньабыт биһиэхэ бу нэһилиэккэ үчүгэй. Белай Гораҕа ыалдьар сурахтара иһиллэр. Буолан баран абый улуһугар бу ыарыйдылар диэн эппэттэр. Онтон онон буоллаҕына бу глаба кэпсэтиитинэн глобалар кэпсэтэннэр манна аптека баар буолара буолар. Уонна закаһынан бу коронавирус именно чуолаан коронавирус эмтэрэ баар буолаллара буолар аптекалар бу заказтаатахпыт этэн иһэллэрэ буолар. Быраас Бэт бар буолуо дуоттан билигин этэ. эһиэхэ? Ыарыйдахпыта баар буолабыт врач бар. Аха, оттон үс үлэһит, мед үлэһит бар. Туохпутугар Сөп, махтанабын эриэн балыыһабытыгар. кэлбиккэр. Билигин Аха. биһиги тута Абый улууһун баһылыгар эриэн тиийиэххэ. Атын баһас этэҕит? Дьулус. Этэҕин атын баһалыста. Станислав Янович билигин төлөпүөҥҥэ биһи киниэхэ эриэн тиийиэхпит уонна бу Абый улууһугар балаһыанньа хайдаҕын билсиэхпит. Уолбут нэһилиэгэр бу баар кыһалҕаны биһиэхэ көрөөччүбүт эриэн кэлин иһитиннэрдэ. Эриэхтэригэр диэри Сада Михайловна, манна ыйытыылар бааллар. Сөп, мин аналиһым положительный, туругум үчүгэй, оҕобун эмнэрэбин, ханнык эм барсарый диэн ыйытар. Аха. Оттон оҕотун эмтэрэр буоллаҕына, туох грифферон эрэ каапайдыаҕын сөп. Вообще бессимптомнай буоллаҕына грифферон эрэ барар. Аха. Уонна туохтаатын антибиотик иин испэт. Эти Сөп. Уонна оҕоҕо грифферон. аа, суох Эти ийэҕэ бэйэтигэр бэйэтигэр. дьэ. Сөп бэйэтэ. Бэйэтигэр, аха, аха. Онтон оҕотун эмиэ дьиҥэр итинник кини эмтэрэр им буоллаҕына, конечно, оҕотун сыһыарыан сөп. Хотя буоллаҕына ити үүтүнэн бэриллибэт дииллэр даҕаны, кини холобур оҕотун химир көтөҕөр, били бэйэтигэр сыһыарар буоллаҕына, оҕотун, конечно, сыһыарыан сөп. Аппарат абонента не Ол иһин, подключен к станции. ол иһин дьиҥэр биһити холобур бэйэбит ийэлэрбитин оҕолоруттан химир араара сатыыбыт, пока полностью үтүөрүөр дылы. Оттон уже кини көрө сылдьар, бэйэтэ эмтэрэ сылдьар буоллаҕына, оҕотун туругун эмиэ чүдүк кэтээн көрүөн наада буоллаҕа дии. Вот. А так бэйэтигэр эмтэрэр буоллаҕына грифферон эрэ бассар, ото тем более бессимптомнай буоллаҕына, туохтаатын оннук специальный иин. Хим биир билигин те коронавирус утары улахан этот специальный эмтэр хаҥа ти үөрэтиллэ сылдьаллар дии. Уонна били ити билигин коронавирус утары баар эмтэр кинилэр били эмтэри сылдьар дьахталларга игин ананыахтаахтар. Оттон үчүгэй били үөрэтиллэ илик буоланнар. А уонна чуолкайдык билэн турар бэйэлэрин бырастыра этиннэ сүбамын биэриэхтээхтэр буолуо дии. Холобура, хас биирдии киһи тус-туһунан буллаҕа дии. Сөп, махтанабын аха. Билигин ити Станислав Ивановичка иһиттигит тиэриэҥ хатаатыбыт. Туох диэн буолла, не подключен к станции диэн буолла. Эриэн тиийбэтибит, өссө билин боруобалаан көрүөхпүт, атын нүөмэр баар буоллаҕына, ити Абый улууһугар, Абый Абонент не улууһуттан подключен баһылык к истэр буоллаххына, станции. баһаалыста төлөпүөҥҥүн холбуургар ыҥырабыт. Сөп, аны Сардана Михайловна, билигин бу ыйытыыларбытыгар киирэн баран иһиэххэ сөп. Оттон биир олох кыра оҕо ыалдьыбат диэн этэллэр. Дьи кини арай таһаҕасчыт эрэ быһыытынан илдьэ сылдьан өрөһөптүлэр. Оттон бу олох кыһыл оҕо ыалдьар түгэннэр бааллар да биһи республикатыгар бэлиэтэнэр да? А так республикаҕа бааллар. Гынан баран бу билиҥҥи туругунан мин бүгүн ити передачаҕа бэлэмнэнэ сылдьан ыйыппытым. Неонатолог били оҕо быраастарыттан. Кырдьык ити хаҥа төрөөбүт оҕолор олох бессимптомно ыалдьаллар эбит. Саламай Павловна салгыахпыт эрэ ити оҕо туһунан. Араспаанньатын этэрэ. Распаанньатын этий. Блин, Станислав Янович Сюксинский диэн тимиха редактор көмөлөһөр. Кини билин телефонун ыҥырар буолла. Продолжается попытка дозвониться до абонента, который пока что не успел ответить на ваш вызов. Вы можете Махтал. подождать Значит, хотите после сигнала. Ыҥыран баран инник диэн эттэ. Онтон эрен тиийэхпит. Садан хална. Ол ата кини симптома хуох дьэн сөп диэтибит да? Симптома суох ыалдьыан сөп уонна итинник били оҕо быраастара бэлиэтээн көрөллөрүнэн аналиһа кини тоҕо эрэ өр баҕайы положительнай буолуон сөп, гынан баран ол тухары симптома суох буолар. Маҥнай оҕолор ковидтаабаттар диэн этэ, онтон кэлин манна биһиэхэ 14 хонуктаах оҕо ыалдьыбытын туһунан сурук кэлбитэ. Ити чахчы дуо диэн. Атын буолуон сөп аһаа, тоҕо диэтэргин то мин бэйэм даҕаны мин билэрбинэн итинник саҥа төрөөбүт оҕолор ыалдьыбыттара баар. Аһа, ол холобур 14 күн иһигэр кини онтон тахсан иһин баран эмиэ хантан баҕарар ыстыан сөп буоллаҕа дии. Аһа, вообще ити ковид инкубационнай периода буоллаҕына үс күнтэн хаҕаланар сөп, үс күнтэн где-то икки неделяҕа дылы. То есть ол кэмҥэ любой кэмҥэ кини ыалдьыан сөп. Ол аата 14 күн иһигэр ыстыан сөп. Бу ыйытыылар бааллар, оннуттан эрийэ хатыыбыт. Ылар дулбат ту. Сарда Михайловна, аха, биһиги өссө кэпсэтибитин салгыахпыт ыйытыы наһаа элбэх. Эн биир өссө тэһин биир биһиэхэ баар буоларыҥ буолуо, онон кэтэһэ түстүм. Продолжается попытка Сөп, дозвониться эмиэ до табыллыбата. абонента. Так, маннык ыйытыы баар. Ити Сарда Михайловна этэрин эттэх, иһиттэххэ, ити этиитэ сокуон хараҕынан төһө сөбүй? Ийэ быраабын кэһии буолбатах туоханнык сокуоҥҥа олоҕуран оҕону ийэҕэ биэрбэттэри төрөөтө даҕаны диэн. Аха, оттон биһи буоллаҕына тугунан үлэлиибит ити руководство диэн баар. Оттон уопсайынан били российскай тугунан доруобуйа харыстабылын министерствота таһаарар сөп. Онно буллаҕына онно этэллэринэн отон уопсайынан хотя үүтүнэн бэриллибэт дииллэр даҕаны сөп. Син биир били тугунан воздушно-капельно бэриллэр Ото буоллаҕа дии. чугас сытар Ол буоллаҕа иһин дии алгын. чугас сытар, аһаа. Сөп, ол оннук холобур бу роддом иһигэр биир перинатальный центр иһигэр саҥа арыллыбыт отделениеҕа итинник пока итинник оҥорор биһи условиябыт суох холобур ити получается мааматыттан кини ыраах сытыахтаах онно определенный били маннык условиялар бааллар холобур хас эрэ метрэ сытыахтаах кини оҕотун бэйэтэ көрбөккө отон били маннык туспа олох туспа сытыахтаах, оҕото өссө киниттэн туспа сытыахтаах диэн ол оннук пока условиябыт суох, ол иһин пока итинник табыллыбат ол иһин пока что итинник били оҕолорун туспа сытыарабыт сыстыбатыннар диэн. Сэ билигин кылгас охтолго барыахха реклама кэнниттэн биһи кэпсэтиибитин салгыахпыт ыйытыылар элбэхтэр онон эһиги ыйытыыларгытыгар хоруйу төһө кыалларынан билигин биэрбэтэхпитинэ даҕаны син биир түмэ тутан бараммыт бу курдук биирдилээн идэлээх дьон тахсан эһиги ыйытыыларгытыгар хоруйдуохтара онон биһигини бииргэ буолуҥ. Элбэх көрөөччүнү кыһыл оҕо итиэннэ ийэ оҕо күүтэр ийэлэр бу ыарыыга ыстардахтарына хайдах буолалларый диэн долгутар эбит. Онон биһиги бүгүн бу Сардана Михайловна Такырованы кытта кэпсэтэ олоробут республикатааҕы клиническэй балыыһа перинатальнай киинин акушерскай сыстыганнаах ыарыылар салааларын акушер-гинеколог бырааһын кытта. Сардана Михайловна, манна эти эппитин курдук биэрии устата баар буолаҕын, оннуттан биһиги биирдилээн кэлбит ыйытыыларга хоруйдаан иһиэхпит. Маннык ыйытыы баар. Мин срогум 33 нэдиэлэм буолла, градустанан балыыһаҕа киирэ сылдьыбытым. Бу күннэргэ анализ ылбыттара барыта отрицательнай этэ. Рентгеҥҥэ кытта түһэрбиттэрэ. Ахсынньы ыйга оҕолонуохтаахпын, ол онно киирэрбэр эмиэ ковидка анализ ылаллар дуо диэн. Сөп. Аны ыйытыыларга баран иһиэххэ. Бастакы бадда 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 бадда. Бастакы триместргэ беременна сылдьан ковидын ыалдьар туох последствиялааҕый уонна эмтэнии хайдах оҕоҕо дьайарый? Ага, 12 неделятаах. Ага, вообще вот эти ник бастакы триместрга ыалдьаллара. конечно, самый кутталлаах. Атын холобур кини бессимптомно аастаҕына, улахан туохтаннык бile күстээх эмтэри испэтэҕинэ, дьиҥэр үчүгдүк ааһыан сөп биллибэккэ сөп. Гынан баран билигин иһин биир итини олох мин олох утверждает это маннык точно этэр кыаҕым суох, тоҕо диэтэргин били ситэри чопчу этэрим кыаҕым суох, тоҕо диэтэргин ситэри били үөрэтиллибэтэх буоллаҕа дьи бу ыарыыбыт. Оннук чинчийэн көрбүт били тохтара инһуох үлэлэр инһуохтар гынан баран билиҥҥи туругунан холобур кини туох даҕаны улаханнык ник ыараханнык ыалдьыбакка аастаҕына улахан күстээх эмтэри испэтэҕинэ туох даҕаны улахан дьайыы буолумуон сөп. Оччоҕуна антибиотик испэттэн? Аха. Холобур, бессимптомнай буоллаҕына, кини вообще тугунан даҕаны эмтэммэт. Аха, ити урукку били версияларынан буоллаҕына, ити опсанан бу ковиды эмтииргэ биһиэхэ ити туохтары оҥорон биэрэллэр рекомендации временные диэн, хэп. Ол ата онтукайдара олох уларыйан иһэр. Хэп, ону буоллаҕына ол рекомендацияларынан итинник бессимптомнайга буоллаҕына гриппферон эрэ ананар этэ беременныйдэргэ холобур атын уонна противовируснай туохтаҕына анаммат, только били ыарахан эрэ ыараханнык эрэ ааһар буоллаҕына биирдэ антибиотик иин испэттэр. Барыта итинник именно били тугунан көрөллөр, симптомнарынан, показанияларынан. Онтон саамай кутталааҕа диэн буоллаҕына, холобур, кини инник кыра срокка бастакы триместрыгар ыараханнык ыарыйдаҕына, холобур, пневмониялаатаҕына, ыарыыта киниэнэ били ыараханнык аастаҕына, оччоҕуна, конечно, кутталлаах буолар. Ити ыйыппыт киһи салҕаан биэрбит арбидол уонна амасин анаабыттара диэн. Ити ата антибиотиктар буллаҕа диолат. Аха. Ото улаата кини тоҕо эрэ симптомнаах буоллаҕа дии. Температуралаах, эбэтэр баҕар пневмониялаах буолуон сөп. Хотол оҕотугар хадда дьайыаҕай? Так, отон, в принципе, амасин кини наһааны куттала суох. Хэп, амасин буллаҕына, вообще антибиотиктар буллаҕына били группаларынан арахсаллар, хэп, А, Б диэн, хэп. Ону амасин буллаҕына били саамай чэпчэки группаҕа сыһыннар, били наһаа куттала суох группаҕа. Онон тын наһааннык улахан туох да куттала суох буолар. Гынан баран ити арбидол буоллаҕына эмиэ гынан баран ити ити били ахсыс тохсус версияларга беременнэйдэргэ киирбэт гынан баран опсайынан арбидолу беременнэйдэргэ анааччылар урут даҕаны ОРВИ кэмигэр иин анааччылар. Онон эмиэ наһаа оннук оннук ыарахан оннук туох даҕаны кутталлаах препарат буотах. Онон Сөп. Ини диэн уоскуттубут. Сөп, биһиэхэ көрөөччү кыттыһарын истэбит үтүө кэһэнэн. Алло, здравствуйте. Дороба. Буһунтаартан эрийдим. Тыатыттан туох сентябрь ыйга төрөөбүтүм кыра оҕолоохпун бу иккитин иккиин хаҥа туоллан бэйэм буолла хыты амтаны билбэт буолан хаалбытым онно бу бүгүн буоллаҕына одышкалыыбын аны вызов ыҥырбытым кэлбэтэхтэрэ уонна анализ ылбаттар онтон оҕом эмиэ буоллаҕына хайаабыта били кыайын ытаабат буолан хаалбыта хаҥа тиһиллибэт аны биридуалынан тыыннар диэбиттэрэ тыыннар сылдьыбытым он эмтэрэбин дьон миэхэ буолла туох эм анаабыттара ингавериттен эмис диэбиттэр аны иһэ сылдьабын онно буоллаҕына муннук эти гриферонунан оҕобун каапайдыыбын ону анализ ылбаттар дьону. Ити ханнык нэһилиэккэ? Оҕоҕо дьайар дуо диэн эми. Сунтар ханнык нэһилиэгэй? Сунтаар Кутаната. Кутаната. Сөп, эриэн кэлбиккэр махтал. Дьэ, кырдьык, эмиэ улахан вопрос, олох улахан ыйытыы. Инник түөҥҥэ дьэ хадда буолуохтаахтарый? Ой, это бу, конечно, улус дьаһалтатыгар ордук вопрос буолуо били тоҕо ото били вовремя ылан испэттэри инигин. Ага. Оттон ити эмтэнитин өттүттэн А так эмтэниитэ диэ. Ага. Эмтэниитэ ото бу ити сыты уонна амтаны билбэт буоллум диир дьэ. Ол иһин буллаҕына итинник симптомнарынан быраастара улаата то предварительно бир ковид диэн анализ этот диагноз туруордахтара дьэ, ол иһин итинник анаабыттара буолуо. Гынан баран ото ингаверин дьиҥэр эмиэ киирбэт ити руководствоҕа рекомендацияҕа ингаверин киирбэт. Именно ити арбидол уонна грипперон эрэ киирэр. Ото баҕар эмтэрэ суох буолуо, ол иһин оннук анаабыттара буолуо дии саныыбын. Ото ити оҕотугар хайда дьайыаҕай ити инник эмтэннэҕинэ үтүөрэр да? Так, оттон оҕотугар буоллаҕына, оттон билигин маннык, конечно, инник көрбөккө этэр кыаҕым суох. Холобур, ол одышкалыыбын иин диирдьи, холобур, уонна оҕотугар оҕото буоллаҕына эмиэ хайдах эрэ тыынара мөлтөх диирдьи. Ол иһин Бу манна бир быраас көрүөн наада. Холобур итинник баҕар оҕото арый ыарахан соҕус течениелаах буоллаҕына манна грифферон эрэ буолуохтаах. Холобур арый уже более күүстээх оҕус эмтэри аныахтарын наада. Сөп, Сардана Михайловна махтар. Станислав Янович абый улууһуттан биһиэхэ связка таҕыста диэтилэр. Үтүө киэһэнэн, Станислав Янович. Здорово. Аха, бу сахалыы дүгүн дии? Өйдөөн. Үчүгэй бу МВК-ттан Саха телевидениеттен быһа эфиртен Олег Колесов эрийэбин сөп. Бу бүгүн биһиэхэ ити көрөөччү Ленин тоҕорарын кэбистин. Абый улууһун Абый нэһилиэгиттэн нэһилиэгиттэн хуруйбуттар бу манна эмиэ аптека да быраас да суох диэбиттэр ити хайдаҕый? Бу быраас суоҕа буллаана кырдьык бырааспыт куоракка тиийэн мустубута, дойдутугар тиийэн. Олен билин бырааспыт Абыйга уонна Сыганнаах нэһилиэгэр диэри диэҥҥэ суохтар. Ити икки нэһилиэккэ быраастар суохтар. Онно мин быраабы кытта үлэлэһэ бырааһы ыытаарыбыт. Ити кырдьык улахан проблемный вопрос. Хылтан-хылтан турар ити вопрос. Оттон эһиэхэ земский доктор киирэр дуу, ити программа үлэлиир дуу? Земский докторынан биир уолбут баар, олохтоох буолбут. Ол ата вакансия хаҕас турар дуу, эбэтэр ол ыалдьыбыт дьону солбуйар киһи суох диэн дуу? Суох, вакансия, билигин вакансия буоллаат. Аһаҕас турар. Аһаҕас. Ол вакансиялар земский докторга киирбэттэр. А? Земский доктор программа киирсибэт да ол вакансия? Суох, ол вакансия, ол иннинэ киирдэҕит. Земскэй докторына. Оттон билигин опсияны балаһыанньа хайдаҕый маннык эриэн тиийбитчэ ыйытыахха. Опсияны улууска ыалдьар дьон ахсаана төһө элбэҕий? Суох. Билигин суох. Билигин суох. Чэбэт оннук эрэ буоллун. Станислав Иванович махтанабын сибээскэ тахсаҥҥын биһиэхэ ити көрөөччүбүт ыйытыытыгар хоруйу биэрбиккэр, үлэҕэр ситиһиилэри махтал буоллун. Аха. Сардана Михайловна кытта өссө салгыы кэпсэтиэхпит. Аны билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахха, ол кэнниттэн биһиги кэлэр түһүмэхпитигэр бу оҕоҕо уонна кыһыл оҕоҕо итиэннэ оҕо күүтэр ийэлэргэ аналлаах ыйытыылар эмиэ ылал уруохпут. Ону таһынан дьэ аһылыкка биһиги аһылыкпыт иммунитеппытыгар, доруобуйабытыгар туох охсуулаах буолуоҕай, хайдах дьайыылаах буолуоҕай, ол туһунан кэпсэтиэхпит. Биһини миргэ буолуҥ. Киһи сөптөөхтүк аһаатаҕына уонна битэмииннээх иҥэмтэлээх аһылыгы аһаатаҕына бу ыарыыга бэриммэт буолар. Итиэннэ ыырдьыы кэнниттэн эмтэниигэ чөлүгэр түһүүгэ эмиэ туһалаах диэн биһиэхэ бу ааспыт биэриилэрбитигэр быраастар дэтэн турардаахтар. Онон билигин аһылык туһунан сиһилии кэпсэтиэҕиҥ. Биһиги студиябытыгар Константин Максимович Степанов ыалдьыттыыр. Константин Максимович, Үтүө кэһэнэн, манна баҕаста киэн олорунан кэбис. Арктикатааҕы агротехнологическай университет астааһын технологиятын уонна аһылык индустриятын кафедратын профессора, тыа хаһаайыстыбатын билимин доктора үтүө кэһэнэ. Үтүө кэһэнэ. Бэҕэһээ биһи пульмонолог бырааһыгытта кэпсэппиппит. Бу биэриибитигэр онно ыйытыы икки неделя устата ыйтан ордук кэмҥэ температурам түспэккэ сылдьар диэн уонна чөлүгэр түһүү реабилитация өттүнэн ол быраас сүбэтигэр этэн турардаах. Сөпкө аһааһын диэн. Уонна итиэн биир идэлээҕин этиитин эмиэ өйдөөн истээриҥ диэбитэ. Ол аты биһиги ыалдьыы кэнниттэн аһылыкпыт сөптөөҕө хайдах буолуохтааҕый? Оттон уопсайынан бу кэлбит ыарыыга да бу хаҥсыкка аһааһынтан улахан тутулуктаах буоллаҕа. Дьэ онтон билигин кэлэммит биһиги урут маны сиэбэккэбит, ону хайаабаккабыт диир кыахпыт суох. Онтон киһи ыалдьар, ол аата ыалдьыбыт киһи олох атын условияҕа киирэн хаалар буоллаа дии. Дьиэтиттэн ону ити икки нэдиэлэ сыталлар, нэдиэлэттэн икки нэдиэлэттэн ордук уһун кэмҥэ сыталлар, онтон тахсаннар да дьиэлэригэр. Ону таһынан ити элбэхтик суруйаллар уонна этэллэр, сыты билбэт буолун, амтаны билбэт буолун диэн. Ону элбэх киһи ыйытар, ити мин кырдьык балыыһаттан тахсан бараммын, аспын көрүнүөхпүн баҕарабын. Оккон баран мин ол амтаны билэрим, сыты билэрим уларыйан хаалбыт диир. Мин урут сөбүлээн сиир астарым сыттарын сөбүлээбэт буолан хааллым диир. Уонна ити уһун баҕайытык температуралыы ыппытым, ону билигин хайдах онтубун көннөрүөхпүн сөбүй диэн ити быраас эмиэ миэхэ эмиэ ыйыта сылдьыбыта. Онно ол холобура температуралыыр бириэмэтигэр уу дьэ уу дьэ иһиэхтээх. Ону төһө ууну иһэбитий диир буоллахтарына киһи биир киилэ ыйааһыныгар 34 миллилитр ууну иһиэхтээх. Ол иһин мин холобура сылаас буолуохтаах уонна мин ол иһин билигин этэр кыаҕым суох чүөчэ баччаны иһиэхтээх, дьээдьэ баччаны диэн. Ол иһин бу кэмҥэ холобура киһи 34 миллилитргэ бэйэтин ыйааһынын төгүллээн оччо ууну иһиэхтээх, сылаас ууну иһиэхтээх уонна ууну кытта ити эттиктэри уонна витаминнэри ылар наадаттан морстары, соктары иһиллиэхтээх. Уонна оттон бэйэ хайдах оҥостон иһэбин даҕаны оччоннон бу витаминнэрин, эттиктэрин, биэсэстибэлэрин харыстыыр буоллаҕым дии. Ол иһин ити бэйэбит оҥостор ити сироптарбытын эбэтэр бэйэбит оҥостор муорустарбытын күүскэ оргуппаккабыт, 60 градустан үөһэ оргуппаккабыт, биһиги итинник оҥостон истэхпитинэ, битэмиин киириитэ, минераллар киириилэрэ үчүгэй буолуо. Онтон уопсайынан ити рекомендацияҕа да суруйаллар, дьоннор да элбэхтик ырыталлар. Холобура, туох нааданы биһиэхэ диэннэр дии. Ону ити Батсаапка эмиэ сүбэ бөҕө кэлэр, сүбэ-ама бөҕө кэлэр, сороҕо күлүү курдук, сороҕо элэк курдук, ол быыһыгар эмиэ оруннаах сүбэлэр эмиэ бааллар. Ону киһи хайдах ылынарыттан буо дии. Ол камера иһин биир-биири өйдүөхтээхпит, биһи бэйэбит аһыы сылдьар аспыт, биһи айылҕабыт биһиэхэ көмөлөһөр диэн, ол иһин бу холобура ыалдьар эрэ киһи буолбатах, ыарыыны эрэтэр ордук буоллаҕа дии. Ол иһин бу кэмҥэ холобура саас Дьону профилактикаҕа диэти. Профилактикаҕа дии. Онтон уопсайынан били саас бастаан хааттарыы туох буолбутугар дьоннор эмиэ дэлби хуруйаллар, ыйыталлар этэ. Дьэ араас ырысыабы ылалалар, ас бөҕө астааннар, хаҥаттан хаҥа астааннар игин дии. Ону мин Наар билигин ити элбэхтик радиоҕа да, телевидениеҕа да ыҥырбыттарын, дьон ыйыппытын иһин наар этиэхпин баҕарабын. Оттон эһиги тоҕо хаһан да ыйыппаккытый, биһи тугу иһиэ уохтаахпытый диэн. Холобура, биһиги холобура организммыт бу битэмиини оҥороругар атын минерал уонна битэмиин игин баар буолуохтаах буолла атын эттик. Бэйэ-бэйэлэрин көмөлөсүһэннэр, эбэтэр бэйэ-бэйэлэрин утарылаһаннар оннук үөскэтэн иһин биир биһи организммыт улахан фабрика буоллаҕа дии. Ол иһин холобура биһи дьэ битэмииннээх аһы сии сиибит бу үчүгэй баҕайы чэмин температура түһэрэр хайыыр игин ити отоннору тоҥнуу иһиэн хибиэһэйдии иһиэн барыанньаны хөпкө оҥостон иһиэн баран ону кытта тэбис тэҥҥэ газированный напиток бөҕөнү хантан кэлбитэ биллибэт бисиэнньэлэри иһии олорор буоллахпына бу астарым миэхэ иҥиэхтэрэ дуо диэн. Оччоҕуна биһи тугу аһыыбытый диэн. Ол иһин биһиги оттон ол аата аспытын көрүнүөхтээх буоллахпыт дии. Буһаран сиир ордук дии. Уонна хаста даҕаны ити аһылыктарын ити тохтуур хайыыр кэмҥэ аһылыктарын элбэх Оттон били түөттэ биэстэ аһыныллыахтаах диэн дии уонна биирдэ элбэх баатыгар ханча түргэнник буһар астары хиихатыахта били организмҥа эмиэ көмөлөһүөххүн наада буоллаа дии. Түргэнник Организм эмиэ ол аата ми буспут, ууга буспут, паарга буспут ити улахан баарыыгы хаарыламмыт диин буолбатах буоллаҕа дии. Уонна киһи организмыгар түргэнник иҥэр холобура ити биһиги бульон иҥин оҥордохпутуна эбэтэр ити полуфабрикат оҥорон бараммыт паарка буһардахпытына оҕуруот астарын ити уонна отоннору игин сиэтэхпитинэ ити түргэнник буһар астар буоллаа дии. Уонна онно холобура көмөлөөн биһи клетчатка игин диэн уонна ити Д витамиҥҥа наһаа наадыйабыт онтубут ити бу хоту сир балыктарыгар игин элбэх холобура дии. Отоннорго ити ыс витамиҥҥа наадыйаммыт дьэ лимон бөҕөнү атыылаһан дии ити имбиир игин сыанатын өрө көтүтэн итиннэ холобура биһиэхэ отоннорбутуттан бу дөлөһөөн шиповник диэххэ киниэхэ ити аһынааҕар хэбирдэҕэр элбэх шиповник баар ону хатаран холобура иһэрдиэххэ уонна ити моонньоҕоҥҥо уонна хаптаҕаска уонна ити биһи отоммутугар ити элбэх баар органическай кислоталар бааллар буоллаа дии онно лимоннай кислота бензойнай кислоталар бааллар. Олор эмиэ витамин быһыытынан биһиэхэ киирэннэр түргэнник иҥэр буоллахтара дии. Биһиги синтетическэй эбэтэр эбииликтээх витаминнэри иһиэхпит кэриэтэ. Константин Максимович, өссө биһи салгыахпыт, биһиэхэ көрөөччү кыттыһар дииллэр, ону истэбит, үтүө киэһэнэн эфиргэ таҕыстыгыт. Алло. Дорообо. А, дорооболоро. Ыйытыыгы баһалыста бер. Мин маннык боппуруостаахпын бу гинеколог бырааска. Хахалы оттон быһааран көрүөн хайда эрэ бу беременный кыргыттарга любой сроктаах кыргыттарга беременный кыргыттарга ковидтаатахтарына беременныһы тохтотобут диэн показания баар да. Осана бу вирус бу, бу вирус оҕоҕо кыра оҕоҕо хаҥа хайдан эрэр оҕоҕо дьайыылаах ту дьайыыта суох ту диэн ыйытыахпын баҕарабын. Дьайыытын туһунан. А? Дьайыытын туһунан ыйытыаххын бара. А, дьайыытын туһунан. Осонон бу беременный кыыс ханнык срокка сылдьан бу ыалдьар бу ковид буолар буоллаҕына холобура ковид буолар, ону кини беременныһыгар маннык переживайдыыбыт, бу вирус оҕоҕо куһааннык дьайар иҥин. Ол вируһа кинини хайдах ааспытыттан толуктаах. Вот, ону биһэмиэти билигин ситэри үөрэтиллэ илик урукку версияларгар холобур оннук вообще тухта диэн рекомендация хуоҕа тэһэп. Ону буллаҕына бу ыарахан эмтэри кини испит буоллаҕына, ити вопрос туруоруллуон сөп диэн. Тахтарына итинник вопрос туруоруллубат, ситэри сылдьыан сөп полностью эмтэнэн баран. Аха, Сада Михайловна, ити ити итигэ даҕатта дьайыылаах буолуоҕай? Атын организм диэбит курдук бэйэтэ охсуһар, хайыыр, били иммунитеттаах игин һэ. Гынан баран эмиэ ол ытылла илик буоллаҕа дии. Анон просто били маннык Сайдыытыгар хадда дьайар сүбэртиллэр. Манна билигин биһиги Сунтаар улуун баһылыгар баһалыста эрийэххэ уонна бу кырдьык бар буллаҕына кэпсэтиэхпит. Манна Константин Максимович ыйыталлар, бу отону бэйэтинэн сиэтэхпинэ битэмиинэ улахан дуу морс ордук дуу? Бэйэтинэн сиэтэххинэ битэмиинэ ордук уонна оттон тоҥорон хаһааннаххына битэмиинэ кыратык сүппүтүн да иһин кини киһиэхэ туһата түргэнник тиийэр. Биһиэхэ билигин түргэнник тиийэр иҥэмтэлээх ас наада буоллаҕа дии. Бу холобура ыалдьыбыт уонна мөлтүү сылдьар эбэтэр харыстанар киһиэхэ. Ол иһин итинник бэйэтинэн сиир, туох табыгастаах. Онтон ити били температурата наһаа элбэхтик тахсыбыт киһи иһин биир бу тугун уутун сүтэрэр бу. Ол иһин били ууну восполняйдыырга били көннөрү ыраас ууну эрэ иһэ сылдьыбат курдук, өссө ол туһалаах буоларын курдук биһи холобура тиморстары уонна сиробу оҥороммут иһэр буоллахпыт дии. Уонна барыанньалаан биһи эмиэ эбинэр буоллахпыт дии. Оччо сир аһын иһир ордук. Сир аһа оттон ордук, ити мин кэпсээтим, ханна витаминнэр ордук баалларын, ол иһин ити сир аһа ордук. Сэ биһи салгыахпыт, Константин Максимович. Билигин Анатолий Васильевичпыт төлөпүөнүн ыллаҕына ыйытыыны биэриэхпит. Бу Сунтаар улууһун баһылыга ити ыйытыыга хоруйдуур урун истиэхпит. Алло. Анатолий Васильевич. Да? Өтө кэһэне. Өтө кэһэне. Олег Колесов. Быһа эфирте. Анатолий Васильевич, манна Кутана нэһилиэгиттэн Риен ыйытыы биэрдэ, Дэркээн ийэ. Бу балаҕан ыйыгар ыйыгар саҥа оҕоломмут кыыс билигин бэйэтэ сыты амтаны билбэт буолбут, оҕото эмиэ ыалдьан эрэр сибикилээх, онон итиннэ быраастар көрүүлэри итиэннэ анализ ылбаттар диэн этинэр. Итиннэ балаһыанньа опцияны кутана хайдаҕай баһалыста хоруйдуххара. Так, үтүө күннэр. Үтүө күннэр. Отон опцияны туох Кутанаҕа уонна Элгээйигэ билигин оттон уол хабыллытынан сибээстэринэ эбии туохтар койка миэстэлэр арылыннар алыннылар произернайдар. Так, онон билигин ити өттүгэр балыыһалар бу ыалдьыбыт дьоннорго туох эмп наадатын, онон кинилэргэ обращайся кымтарга суһал көмө оҥорорго бары туохтар эмтэрэ техникалара барыта бааллар. Условия тэриллэр. Онон мин санаабар ити киһи ити балыыһаҕа фельдшергэ эрийэн, бырааска эрийэн этэн дьоннору олтон быраастарыҥыттан бу маннык ыйда мантым эрийдэ маннык показаниялар бааллар диэн оттон быраас бэйэтэ бу назначение берихтээх. Аха. Анатолий Васильевич, оттон итиннэ бары условия барыта тэриллибит, анализ ылыыһыҥҥыт хайдаҕай? Анализкытын билигин нэһилиэктэр ылаллар да? Аха, анализтары иҥин бары нэһилиэккэ баар холобура быраастар, фельдшердэр бары ылаллар. ПЦР уонна ИПАны ылаллар. Онтон холобура бу эмтэрэ сылдьар саҥа төрөөбүт оҕолоох ийэҕэ бастакыннан болҕомто ууруллуон сөп буолуо дии саныыбын. Онон Анатолий Васильевич баһаалыста итиннэ үлэ барара буоллар диэн биһиги бу элбэх көрөөччү мүһүрүйэн эрэр. Сунтаардар тоҕо кыһаллыбаттар дииллэр. Махтанабын Анатолий Васильевич. Дьэ, ити курдук хоруйу иһиттибит. Тын итиннэ механыхпар бу кэнниттэн ити икки ыйдаах кырачаан оҕолоох ийэҕэ болҕомто өссө күүһүрүөҕэ диэн биһи аһаныыбыт. Дьэ уонна аспытыгар кэпсэтэн салгыы баран иһиэххэ. Константин Максимович эн этэргинэн иһиттэххэ биһиги төрүт аспыт ол аата бэйэбитигэр олох туһалаах атын кэлии аһаһыахтааҕар диэн. Оннук буоттан урудуруккаттан биһи этэбит, бу төрүт астарбыт биһиэхэ наадалаах. Окуман биһи олохпут иһин биир туга уйгута да элбээбитин иһин уонна олохпут уларыйбытын иһин уонна урукку биһи традиционнай тохпутун хайаабаппытын да иһин холобура биһи элбэх бааты урукку курдук биһи хамсанар буоллахпытына элбэх ити белоктаах астарыгын астыахтаах буоллахпыт дии окко баран билиҥҥи кэмҥэ холобура ити ити витаминнэр ити минераллар наадалар диэн ити хуруйаллар дии ону ылаҥҥыт иһиҥ диэн ону ас нөҥүө киллэрэр буоллаххына холобура ити билигин идэһэ кэмигэр ити быар ити ынах да быара сылгы да быара буоллун атын да быар буоллун ону сөпкө буһаран сиэтэххинэ итиннэ холобура араас элбэх ити магнийдар калийдар ити иннэ наадалаах селен игин итиннэ холобура баар буоллахтара дии ол иһин ити тоһоҕолоон этэбин хайдах астаан аһыырбытыттан биһиэхэ үчүгэй буо дии. Ол иһин ити буһаран уонна духовкаҕа эбэтэр паарга буһаран диэн. Уонна ханнык астар ити эмиэ мэһэйдэһиэхтэрин сөбүй диэн холобура ити сыалаах баҕайы копченый астар, халбаһыылар, ити маргариҥҥа оҥоһуллубут уһун баҕайы суроктаах бисиэнньэлэр итигин холобура биһиэхэ биһи организмбытыгар үчүгэйдик дьайбат буоллахтара дии. Ол иһин үчүгэй астарбытын кинилэр баттыахтарын да сөп буоллаҕа дии. Ол иһин ити биһи бэйэбит астарбытын үчүгэйдик аһыахта уонна киһи организма мөлтөөтөҕүнэ ити күстээх бэйэмтэриэхтээх үһүбүт диэн ити тыҥа фиброһын хайыырга диэн. Сыа. Сыа диэн. Онно ти холобура ититэр диэн, сылытар. Ититэр, сылытар диэн. Ол иһин ити холобура сүөгэйи уонна уопсайынан ити ынах арыытын уонна ууллубут ынах арыыта холобура үчүгэй дии. Уонна сыа холобура сыаны эмиэттэн көрөн сиэхтээх буоллахпыт биһиги. Холобура ити бастас быста сыа баста хоргуун игин диэн ити элбэҕи сиэтэхпитинэ эмиэ биһиги организммытыгар куһаҕан буо ол иһин ити дьаран ити холобура үүт астарга игин ыйыталлар хас сыалааҕы биһиги сиэтэхпитинэ үчүгэйий диэн ити ыйааммытын көрүнээрибит обезжиренное иһатыыбыт игин дииллэр ол обезжиренный биир литрени иһэллэр дуу или икки лоску үчүгэй сыалаах хаачыстыбалаах үүт аһы сииллэр дуу диэн Итиннэ Константин Максимович, ичээн арыы диэтикер өйдөөн кэллим. Бу бу күһүн холобура ынах арыытын маннык ньосканан баһан сиэҥ. Оччоҕуна ыалдьахха суоҕа дии баар этэ. Эчи төһө Итинник эмиэ итинник элбэх баайы туохтар тарҕаналлар дии. Ону буолла ити көрөн бэйэбит билэр бэйэбит оҥостубут арыыбытын эбэтэр ити бэйэбит дэриэбинэбитигэр оҥорор биһи сахабыт сиригэр оҥорор арыыларыгын ити нуормалаан сиэххэ диэн холуур этэр буоллахтара дии. Холобура күҥҥэ биирдэ оннук сииһыртахпытына игин диэн ити биһиги организмытыгар дьайыыта итинник буолуо диэн этэллэр. Элбэҕи да буолтах, аҕыйаҕа да буолбатах диэн. Элбэҕи да буолтах, аҕыйаҕа да буолтах диэн. Элбэх холобура киһиэхэ иһин биир нуорма диэн баар буоллаа дии. Элбэҕи иһиэтэххинэ бу куттал үөскүүр. Аҕыйаҕы иһиэтэххинэ ол аата албыннааһын буолар буолла. Ол иһин нуорма диэн баар буолуохтаах. Ол иһин биһи нуормабытын ити витамин киириитин, эттик киириитин нуормата куруук баар буолуохтаах. Сөп, аны биһиэхэ көрөөччү кыттыһар диэтилэр, ону холбуохха истэбит үтүө киһини. Алло. А, Истэбит. Дорообо, эфиргэ таҕыстыҥ үтүө киһини. А, дорообо. Дорообо. Ити туох диэн урут чесногу сиэбит киһи холобура анньаххар бар бары микробтар бары алтата-алтата төлөөн алаллар диэн. Ордук кэпсиир буоллара. Чеснок өйдөнөр да. Иһиллэр, иһиллэр. Иһиллэр. Оннуктан холобура пищевой хода сурадаһына киһи айаар бар бары эмиэ микробтар бары өлөрөр. Онноҕон клиническай ол ыарыы микробтара холобура аньакка баар боллону хайҕанан ылсин даҕаны эбэтэр ол ангиналаах буоллаххына ол онно бактерия өлөрөн эбиһэр диэн. Сөп, эрин кэлбиккэр махтал. Ити чеснок уопсайынан туһатын Махтал, уопсайынан ити бу хаҥсык таһаҕаланыаҕыттан ити чесногу сиэҥ, имбиири сиэҥ игин диэн этэллэр ди били кислай туохтаргын. Оттон ити кини ити ыйытар ди. Холобура бу туох хиэтэхпинэ туох баар микробпун барытын өлөрөн кэбиһэр диэн. Ону киһиэхэ наадалаах микробтар диэн эмиэ бааллар эһэп. Ол иһин ити холобура ол чеснок игин атын бэйэтэ эмиэ свойстволаах буолла ити ас буоллаҕа дии эмиэ уонна эбэтэр эбиилик курдук буолуон сөп онон кини ол ыты таһааран ол кислый средаабын доларыппытын иһин кини эмиэ кыра иҥэмтэлээх веществолара эмиэ киирэннэр эмиэ ханнык эрэ ас буһарарбытыгар эбэтэр биэссэстэҕэ тастаһыытыгар көмөлөөх буоллаҕа дии. Букка бары оннугу эмиэ ити эппитим курдук элбэх баҕаны иһиэтэххинэ эмиэ улахан наһаа охсуу эмиэ буолуон сөп. Дии суоданнан эмиэ постоянно сайганы харыттах киһиннахпытына игин дии-дии элбэхтик уруйаллар батта. Итини аха төһө бириэмэҕэ иһиэхтээхпитин, хайыыбытын диэн буолтах бу биһиги ону көрө-көрөлөр дьоннор ити холобура биһи астарбытын разнообразиялыахтаахпыт. Биир эрэр курдук ити свойствотын ыланнар хайыыллар дии. Били тымныйыы вируһа уонна коронавирус вируһа атын буолла дии. Атын буолла. Ол иһин онно маннык тутаннар кинилэр ити холобура воздушно-кафельнайынан биэриллэр туохтарга ити диэн дьайар игин диэннэр. Уонна бэйэлэриттэн эмиэ даҕаны киһи санаата эмиэ Ити бары санаата буолар буолла. Эмтэнэбин дии сананнаҕына сананнаҕына туһалыыр дии санаата киһи били санаатан санаа күүһүнэн эмтэниигэ үксэти санаа уонна хөпкө аһааһын уонна туһалаах ити сыаннан холобура урут ити ыт сыатынан туох сыатын ити түбүркүлүөһүгүн эмтииллэригин диэн ди тон урут диэн буолбата билигин да тутталлар баран ити эһэ сыата диэн эмиэ туһалаах нам баран ити биирдэ көстөр туох буоллаҕа ити. Өссө көрөөччү кыттыһарын истиэххэ Бу бүлүүгэ дьон моҕол бүттэ манна ватсабынан оннук маннык үтүкүлэйдээн баҕаны улаана ол чахчы кырдьык манна дьоннору бүттэр дуһуох билимин Телехпит сөп, онон Бүлүү баһылыгар мэрия сылдьыахпыт, ити итигэ хоруйдуохпут. Билигин маны кыныхпыт. Облачная поликлиника диэн эмиэ саҥа сүүрэн бар. Бу туһунан биһиэхэ кэпсиэҕэ Любовь Егоровна Аммосова, республикатааҕы медицинскэй иһитиннэрэр ырытар киин сүрүннүүр специалиһа. Любовь Егоровна, эфиргэ бааргын үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Аха, бу облачная поликлиника дьэ хайдах үлэлиирин баһаалыста иһитиннэриэххэ эрэ. Бу сыһыарыттан телемедицинскэй сервис төлөпүөҥҥэ сыһыарыыта буолар сөп. Бу кини сүрүн сыала нэһилиэнньэ доруобуйатын туругун хонтуруоллааһын уонна кэтээн көрүү буолар. Бу анал бырааска дистанционнайдык көрдөрүү, эмтэтии, бу медицина специалистэрэ бэйэ-бэйэлэрин кытары быһа сибээскэ тахсаллан үлэлииллэрэ, бу аныгы үйэ киһитин бириэмэтин уонна күүһүн кэмчилээн туттууга тиэрдэр сөп. Уонна саҥа телемедицина диэн тылынан ааттанар. Бу көрүҥ оттон улахан куораттарга олорор дьон бириэмэтин харыстыырга, ону тэҥэ тэйиччи сытар тустаах исписэлиис тиийбэт нэһилиэгэр олорор дьон туһанарыгар ананар. Онтон итиннэ буллаҕына туох да быраас ыҥырыахха сөптө эбэтэр тиийэн диагнозпын это маннык ыарыым сибикитинэ кэпсээтэхпинэ көмөлөһөллөр дуу? Сөп, оттон телемедицина сокуона диэн баар. Сөп, бу сокуоҥҥа олоҕурдахпытына, пациент бырааска бу диагноһын туруортарыыта хайаатар даҕаны офлайн буолуохтаах. Ол аата бу бырааска быраас иннигэр олорон аата бу диагноһы ылыахтаахпын сөп. Ол кэнниттэн салҕыы повторнай бу осмотрдарбын мин бу сыһыарыы нөҥүө ылыахпын сөп. Ол аата бырааһы кытары видео сибээскэ тахсыахпын сөп, онлайн чатынан бу бэйэм турукпун сиһилии ыйытаммын кэпсэтиэхпин сөп. Бу тон бырааһы ыҥырыы буллаҕына бу медсеть диэн туспа сыһырыы бар. Аха, медсеть. Очо бу областной поликлиникаҕа бырааһы ыҥырыы буолбатах. Ото ыҥырыы буолбатах, бу телемедицина. Холобура мин бу улуус ханнык эрэ нэһилиэгэр олороммун куорат балыыһатын быраастарын кытта кэпсэтиэхпин сөп дуу? Эбэтэр мин ханнык баҕарар ыйытыыбар хайа баҕарар быраас эрийдир эппиэттиир кыахтаах дуу? Манна чат со специалистом диэн кнопка баар сөп. Манна мин наадыйар исписэлииспэр вопрос ыйыттахпына, бастаан буллаҕына тустаах исписэлиистэр көрөннөр эппиттиэхтэрин сөп. Бу горячая линия, суһал линия үлэһиттэрэ көрөн эппиттиэхтэрин сөп. Эбэтэр оттон бу мин Дьокуускайга олорор буоллахпына, бэйэм поликлиникам бу сыһыарыыны туттар буоллаҕына, бэйэм бырааһым эмиэ көрөн эппиэттиэн сөп. Ону ол холобура элбэх киһи бу телемедицина тематыгар WhatsApp-ка хоруйаларын көрдөххө, бу ыарыыны хайдах иһиллээбэккэ, маннык тус сирэйгэ көрсөн олорон хайдах төлөпүөнүнэн эмтииллэрий дииллэр. Онно дьэ хайдах буоларый? Уратыта бу видео буолар эбит. Сөп, оттон сөп, аха, то тиэппитим курдук, хайаатар даҕаны бутуйумуохха наада сөп. Бастаан бастакы диагноһы туруораһан бу иһин биир офлайн буолар. Онтон салгыы бу пациент туругун быраас кэтээн көрөр. Күннэтэ бу дневник здоровья диэни пациент толорон иһэр, бу температуратын кээмэйин, туспа туох эрэ жалобатын, төбөтүн ыарыытын эбэтэр атын жалобаларын суруйан иһиэн сөп. Манна быраас буоллаҕына оччоҕуна эмтээһинин көрөн уларытан биэриэн сөп, тугун эрэ пациент туруга тупсан иһэр эбэтэр мөлтөөн иһэр буоллаҕына, кини анал туспа тон бу быһаарыыны ылыныан сөп. Аны буллаҕына туох диэн бар дии бу госуслуганнан эбэтэр нүөмэринэн төлөпүөнүнэн киириэххэ онлайн консультация диэн бар диэтибит. Ону таһынан бу ырысыаптары эмиэ ылыахха сөп эбит. Чэпчэтиилээх ырысыабы да? Буттан иһин кэнники киирбитэ сөп. Льгот, бу льготнай категорияҕа киирсэр пациеннар бааллар. Бу кинилэр эмтэрин рецебын тус кабинеттарыгар сыһырыга ылыахтарын сөп. Оччотугар аптекаҕа тута бараннар кинилэр анаммыт эмтэрин ылар кыахтаахтар. Маны таһынан дьоннор больничнай илиискэ илиистээх буоллахтарына арыллыбыт буоллаҕына, бу сыһырыы нөҥүө эмиэ уһатан биэриэхтэрин сөп, эбэтэр илиистэрин сабыахтарын сөп. Сөп, эйиэхэ махтанабын. Бүгүн биһиги биэриибитигэр кыттыбыккар Любовь Егоровна уонна облачнай поликлиниканы киирэн көрүҥ, хачайдаҥ уонна туһаныҥ диэн өттө сүбэлиэххэ махтал. Билигин биэриибит олох бүтэн эрэр, онон бэрт түргэнник билигин Иванна Ивановна Поповаҕа республикатааҕы клиническэй балыыһа инфекционист бырааһыгар эрийэммит бу вирус хайдах дьайарын, төһө өр таҥаска сөпкө сылдьарын туһунан биһи ыйытыахпыт. Онуоха диэри бу көрөөччү ыйытыытыгар Сардана Михайловна баһаста хоруйдар. 17-18 нэдиэлэлээхпин, ковидтаатым, амоксиклав 10 күн истим, виферон уонна грипферон эмтэнним. Температурам 37, сыты амтаны билбэппин, билигин муннум ыалдьар, гайморит курдук. Салгын антибиотик иһэрим көҥүллэнэр дуо диэн поликлиника бырааһа балыыһаҕа киир диир. Дьэ, ыйытыыга туох дьаһаныгыный? Ага. Так, уже антибиотигын 10 күн испит, температурата 37 да, баар буоллаҕына сөп. А так дьиҥэр мээнэ аныны уохтаах антибиотик. Ол аата кини пневмониятын симптома суох буоллаҕына антибиотик испэт. Гынан баран бу гайморитын көрүөххэ наада. Баҕар кырдьык гайморит осложнение курдук баҕар гайморит буолбута буолуо. Ол иһин дьиҥэр бу лор көрүөн наада. Гайморитка майгынныыр буоллаҕына, уонна кырдьык ол гайморит эрэ буоллаҕына биирдэ дальше антибиотик иһэр. А так 10 күн сөп буолар, пневмонията им суох буоллаҕына. Аха. Сөп, аны маннык диэн ыйтар. Мен 36 нэдиэлэбэр сылдьабын, роддомҥа киирэр гыммыппын перинатальныйга уонна гинекологым көҥүллээбэт, көҥүллэммэт диэтилэр диир. Аха. Ото бу көҥүллэммэт диэн буотах, уопсайынан бу роддомҥа 38 неделя гынан баран ковидтаах дуу или хайдах киирээри гынар дуу? Ковида Өйдөөбөтүм. көннөрү төрүү киирэр гынар була. А, Буолах төрүү да? киирээри гынар да? Аха. Хуох 38 неделятыгар атын туох да били маннык показаниета хуох буоллаҕына киирэрэ наада хуох кини роддомҥа. Аха, били именно показаниелаах буоллаҕына эбэтэр уже Үтүө кэһиннэ. Үтүө кэһинэ. Бүгүн уопсайынан бу нэдиэлэ буолла Ньурбаҕа ИФА аналиһын ылбатахтара. Бастаан пробирка суох диэбиттэрэ, онтон билигин былаана реактив суох диэн тураллар. Ити платный анализ. Ону маны ман аха Ньурба куоратыгар бу бэйэтигэр Ньурба улууһугар. Маны ким контроллууруй диэн ыйытар. Аха, сөп махтал. Итинник ыйытыыларга оттон улуус баһылыктара бэлэр хоруйдуохтара. Бүгүн биһи баттаспатыбыт. Бу вирус төһөр сылдьар диэн, ону барытын четверга хаһыйыахпыт. Аһабаалысты бүлүгэр иэххэ. Аны Сада Михайловна ыйытыы бар. Перинатальныйга патология алтыс тээскэ беременныйдары бараларын биир хоско үс-түөрт киһини киллэр астар наадыйбаккалар ситэрэ эмтээбэккэ таҕыстым этобуота. 9 ыйы быһа харыстанан баран перинатальныйга киирэн контактастым диэбит. Ичэ хоруй тухчаһаны Ити элбэх баайы дьахтар төрүү киирэр уопсайынан. Ол иһин буллаҕына лан хыталлар. Уонна ити биир эмэт дьахтар кэнэ аналиһа положительный буоллаҕына, кинилэр хомойуох иһин уже он туспа палата наада. Ол оннук пока оннук хуох хайдахтаах условия оннук гынар. Сэ билигин туһалаах ини диэммит биһиги күн аайы аһылыкка лимон уонна чеснок сиибит диэбиттэр. Тэһэ сөбүй? Оттон ыраас ууннан сайҕаныахтаах эбэтэр ыстакаан ыраас ууну иһиэхтээх. Сөп уонна сөп. Аны аллергиялаах буоллахха аллергетик киһи хайдах быһаарыан сөбүй ковидтаабытын насморк олох ааспат диэбиттэр. Итини араха тустаах быраастар эрэ этэллэрэ буолуо. Уоннаттан бу ыйытыыларбытыгар киирэр буоллахпытына кэсиэммит энергиялар буоллахпыт дии. Уонна оттон уопсайынан киһи аһылыгар балансата, жира, белога уонна углевода биир буолуохтаах. Углевод наһаа элбээтэҕинэ кини сыаҕа кубулуйан хаалар буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына оттон бу бу ыарыы бириэмэтигэр холобур ити аһары саахардаах аһары минньигэс эмиэ сиир эмиэ табыгаһа суох курдук буолар сөп. Оттон энергия ылаарылар ким хайдах тугунан дьарыктанарыгар уонна ким углеводтары сиэн били түргэнник иҥэн тахсар астары иһиэн холобура фрукталары ити уонна түргэнник ити ууга үчүгэйдик буһарыллыбыт оҕуруот астарын игин сиэн ити киһи түргэнник энергия ылыан сөп диэн. Уонна ити холобура эмиэ ити шоколад көрүҥнэрэ бааллар диэн эмиэ ити горький шоколад игин дии-диилэр. Ону холобура бэйэтин наһаа нуорманы таһынан сиэбэккэ Онон баран ити үчүгэй хаачыстыбалаах туохтары сиэн эмиэ киһи энергиялыан. Ол киһи энергияны ылара диэн ити белогун уонна аһын сөпкө аһаан уонна дробнаһаан аһара элбэҕи сиэбэккэ аһаатаҕына киһи энергиятын түргэнник ыла сылдьыан сөп. Сөп, өссө эриэн кэллилэр дииллэр, истэбит эфиргэ таҕыстыгыт үтүө кэһэни. Алло. Алло. Дорообо. Браво. Баһаалыста ыйытыыгын. Аабы дүшүттэ Афанасьев Егор Егорович. Мин маннык ыйытыылаахпын. Холобур ити былыр даҕаны оттон грипп тоҕо күһүн баар буолааччы дии. Онон буоллаҕына ити көстүкүүттэн ыйытабын. Холобура бу бу туох холобура биэһэн 60 градус буолуо дии билигин. Онно онно бу бу туохпут өлөр дуу, бу вируспут өлөр дуу уонна өлөр буоллаҕына дьонноро соҕуруу үтүмүөххэ наада диир этэбин. Ити холобура син биир соҕурууттан таскайдыы турар буоллахтарына бу саха сирин барды син биир ыаратыннараллара чуолкай буолла. Онно санааҕа хайтаҕа Отто ити уопсай система, уопсай быраабыла уонна рекомендация диэн баар. Кини бу күн уотугар уонна ультрафиолетка холобура өлөр диэн диибэт да, тымныыга кини устойчивай диэн ди. Ол иһин буоллаҕына, чэ билигин отто холобура миэхэ итинник ыйыталлар, хайылан билигин дьэ киһи толкуйданар, тус бэйэтэ харыстыыр, тус бэйэтин чугас дьоннорун харыстыыр уонна тулалыыр дьоннорун эмиэ харыстыыр кэмнэрэ кэллэ. Ол иһин бу мааска кэтэ сылдьабыт уонна хас биирдии киһи бэйэтин көрөн, сууна-тараана уонна ыраастык сылдьыахтаах диэн. Иван Ивановна бар диэтигитте баһаста тоҕо холбообоккутуй бар буоллаҕына? Барбын. Бороболорун. Иван Ивановна бар эбиккин дии эфиргэ үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэ. Аха, Иван Ивановна, бу республикатааҕы клиническэй балыыһа инфекционист бырааһы быһыытынан бу вирус киһиттэн киһиэхэ Алло. Аха, Иван Ивановна, бу вирус киһиттэн киһиэхэ сыстар майгыта хайдаҕый диэн бэрт түргэнник хоруйдуоххара. Ой, кистэн холбоннум. Баһалыста повторядигит да. Скайпка бар дуу, баһалыста тоҕо дьулус эппэккини миэхэ ти редакторбын. Телефоҥҥа бар эбиккин. Вирус киһиттэн киһиэхэ сыстар майгыта хайдаҕый диэн. Воздушно-капельным путем диэн сыстыаххын сөп, салгынынан. Кэпсэтэргэ эмиэ сыстыаххын сөп. Киһи хаҥардаҕына сүүрбэттэн тыһыынча тахса вирус тахсыаҕын сөп айаххыттан. Аха, онтон маннык били туохха туттахха тимиргэ илииттэн ручка бу аан тутааҕыттан диэн этэллэр дичи төһө оруннааҕый? Онтон сыстыаххын сөп. Если ыалдьыбыт киһи били хөтөллүннэҕинэ илиитин Аха. Харан халла да. Чэ, Иван Ивановна дьигинэн наһаа туһалаах иһитиннэриини биэриэхтээх этэ. Ону те интернете табыллыбата сибээһэ. Сибээспит, сибээспит куһаҕан буолан. Иван Ивановна, биһи четвергэ кэпсэтэбит да тиэмэни. Сөп. Эн биһи чэппиэргэ чэбиэрини сиһилии кэпсэтиэхпит наһаа наадалаах тема, наһаа наадалаах ыйытыылар, онон баһалыстаан биһи чэппиэргэ көрсүөхпүт. Онон онтон бүгүн сибээскэ интернеппит арыйда мөлтөх. Манна көрөөччү ыйытар. Анализ түмүгүн кэллитэ син биир бытаан, тоҕо мин биэрбитим 10 күнэ Уус Алдан хаһыс да күнүм эппиэт суох передачаттан эппиэт суох диэн этэллэр. Бу ыйытыыга хоруйу биһиэхэ хас даҕаны төгүл биэрбиттэр. Онон баһаалыста Ютубка киирэҥҥин биһиги биэриибитин көрүөххүн сөп. Онуттан манна араас лаборатория аҕыйах, анализ туттарааччы элбэх, ол онтон бытаарыы баар диэн. Уонна ол онну солбуйар ИХА диэн анализ кэлбитин туһунан эмиэ кэпсээн турардаахтар. Онон анализ туһунан биэриини эһиги биһиги ханаалбыт биэриилэригэр Ютубка киирэҥҥин көрүөххүтүн сөп. Оннуттан билигин түмүктүөххэ биэриибитин, Сардана Михайловна, эн бэйэҥ бу оҕо күүтэр ийэлэргэ, кыра оҕолоох дьоҥҥо сүбэҕин баһаалыста, кылгастык. Аха. Аха, мин бу ийэ буолаар сылдьар кыргыттарга этиим этэ, аан бастаан туран бэйэҕитин харыстаныы, Аһаа, оттон билин уопсай ити рекомендациялары бары билэллэрэ буолуо, гынан баран өссө биирдэ хатылыам этэ. Аан бастатан туран, улаханнык били наадата суох ханна даҕаны элбэх киһи мунньустар сиригэр олох илдьи суохтааххыт, ханна эрэ барар да буоллаххытына обязательно мааскалаах, перчаткалаах, антисептик. Ол иһин бу ийэ буолаары сылдьар кыргыттар санааларын түһэрбэккэ, бу маннык ыарахан баайы кэмҥэ бу беременнэй буолбуттара да буоллун, иһин биир барыта ааһыы, үчүгэй баайытык ийэ, аҕа буолуоххут. Уонна Сардана Михайловна. барыта били үчүгэй санаалаах сылдьыахтаахтар. Оннук махтал санаа күүһэ диэн этэллэр. Биэриибит манан бүтэн хаалла. Этэҥҥэ буолуҥ. Доруобай сылдьыҥ. Махтал. Ровно бүттүбүт. Эн эппиккин барытын.